Turang ras senina ngawan ni perpulungen Tuhan, tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab i bas lias ras keleng atena, enggo ka seh kita i bas pekan doa berngi si peenemken enda. Wari si sendah, wari si nderbih isehken renungen man banta, maka kita kerina ertoto guna pemimpin bangsa, e maka sendah ibereken renungen man banta kerna ertoto mindo kepentaren, subuk guna kegeluhen pribadinta, lepas pribadi bage pe guna pemimpin-pemimpinta. Erdandanken si e, iendesken me dahin enda man bandu kekelengen kami serayan Tuhan si ngelai sendah. Tek kami maka kam enggo ersikap lako nehi dahin guna kemulian Tuhan dingen kiniulin kita kerina anak-anakNa. E maka mari radu ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si tandai kami arah Kristus Jesus Tuhan kami. Bujur ning kami man bandu, Bapa, i bas jam berngi enda, ja itemanindu kami i bas sada wari enda pe. Enggo ipasu-pasundu kami, kerina si dahiken kami pe tek kami enggo ipasu-pasundu. Terlebih i bas berngi enda pe enggo iatenken Tuhan kami guna banci ngikuti kebaktin pekan doa i bas berngi si peenemken. Bapa si ni Surga, usaiken dage KesahNdu si Badia man kami kerina, anak-anakNdu, perpulungen jabu-jabu lima, si bas paksa enda pe bas jabu masing-masing, Tuhan, ngikuti kebaktin pekan doa enda. Ajarindu kami kerina, Tuhan. KesahNdu si Badia si mpegegehi kami, terlebih i bas kami ngaloken kataNdu. Gelah labo bage kataNdu si kentisik nari isehken kemahenndu, banci ndai ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Jadi ciken kami ndalanisa. Secara khusus ertoto kami man bandu pe, nandangi serayanNdu si pakeNdu bas berngi enda, guna nehken sura-suraNdu, nehken kataNdu man kami kerina. Pasu-pasuNdu ia Tuhan, urapindu ia alu kuasa KesahNdu si Badia. Pasu-pasuNdu kerina persikapenna, gelah banci isehkenna kebenaran kataNdu man kami kerina ngawan ni perpulungen. Ibenaken kami dage kebaktin pekan doa berngi si peenemken enda, i bas pemenana seh kari ku bas kedungenna ku bas tan keleng ateNdu, Tuhan temani ras sampatindu kami. Guna metunggung kami ngaloken kataNdu pe i bas berngi enda, Bapa. Alemindu pe kami bas kerina salah ras dosa kami. Tuhan, begiken pingko-pingko pemindon kami. Kami bujur ras erpengendes man bandu, i bas gelar Kristus Jesus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari radu ras kita rende kitab ende-endenta. Dibata saja man pujin, ersembah cimpu kita min, ermengkala ateta. Melias mia bujur ka, la kita itadingkenca. I bas gelar Dibata Bapa, si njadi ingan jabuta, guna mindo kepentaren e. I bas gelar Jesus Kristus, si ngajari kerina isi jabunta, maka pentar, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man guna jabu-jabunta, raduken ras kerina tendi isi jabuta e. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata kerna kepentaren jabu. Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 457, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Megi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu ban keleng atena. Bagi lau malar i deleng nari, malar ku suah la lit peltepna, bage me lias ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu ban lias atena. Kepentaren manusia uluna i bas Dibata nari kap. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. I bas kalak si enggo metua lit kepentaren, tapi i bas Dibata lit kepentaren ras gegeh. Pengertin pe lit i bas kalak si enggo metua, tapi i bas Dibata lit pengertin ras gegeh guna ndalankenca. Megati kap turang i bas perukuren kami, maka kami pentar erkiteken ulih kebeluhen kami saja, e maka banci turah pe kiniganjangen ukur kami. Kepentarenndu kap si mpengasup kami lako jadi penampat i bas kegeluhen kami. Persuruhenndu kap kami, Bapa. Berelah diri kami ikuasai kepentarenndu e. Adi Dibata si ngeruntuhkenca kerina ulih kepentaren manusia, ise ngasup majekkenca mulihi? Janah ise ngasup mulahi kalak si ipenjaraken Dibata i bas kebodohenna? Ajarilah kami, Bapa, maka labo kepentaren kami si njadiken kami asam i bas ndahi kegeluhen kami. Bahanlah, Bapa, maka la kami terpenjara i bas kebodohen kami erkiteken kiniganjangen ukur kami. Pengasup kami, Bapa, maka reh ngasupna kami ncibalken diri kami selaku sekalak diberu si jadi penampat rikutken gegeh, pemeteh ras kepentaren si rehna i bas Kam nari. Perpulungen si ikelengi Tuhan, teteplah pindo kepentaren e i bas Dibata si mbelin e, nari arah pertotonta, bage pe alu kita tetap nggeluh mehamat dingen malang man baNa. Janah ingetlah maka kepentaren e i bas Dibata kap uluna, dingen i bas kuasaNa kap kerina e banci jadi. Bage pe, musim perlego reh adi Dibata natang udan. Tapi adi tambak lau iburtaskenNa, reh banjir. Dibata megegeh kap, janah Ia tetap menang. Subuk si itebu-tebu, bage pe si penebu-nebu lit i bas kuasaNa. Kepentaren penguasa itang-tangiNa, janah pemimpin bagi kalak mehado ibahanNa. Nginget perbahanen Dibata si ermeriah ukur mereken kepentaren e man banta e, maka sipujilah Ia alu ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 354 ayat si pemena. Kam si mberi, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsalken ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngerah-ngerah kegeluhen. Ibereken kap Dibata kap kepentaren e ku bas dirita bage pe jabu-jabunta. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan. Tuhan Dibata e perkeleng kap dingen iberekenNa nge kepentaren man kalak si tetap mesikel, labo ndehkehken kataNa. E maka nina Tuhan, ulangi kami, e maka nina Tuhan Dibata tole man banta kerina. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin, janah pemeteh si rehna i bas Dibata nari mahansa jabu e idemi Tuhan alu barang-barang si meherga ras mehuli. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sabap Dibata kap si mereken kepentaren e. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta nomor 14 ayat si pemena. Haleluya, sembahku e. Sope denga si begiken Kata Dibata si pesehken man banta i bas berngi enda, mari dage ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa si tandai kami, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus. Bapa, bujur ning kami man baNdu, sebab i bas paksa enda atankenNdu denga kami, Tuhan, anak-anakNdu, guna banci ngikuti i bas berngi enda, i bas kebaktian pekan doa, wari ntah pe berngi si penemken enda. IberekenNdu kesempaten man kami anak-anakNdu guna pulung i ingan enda. Amin gia i bas situasi si bagenda rupana, Tuhan, enda labo erbanca kami la tek nandangi Kam. Bapa kami si ni Surga, toto kami, Tuhan, gelah Kam dage si ngajari kami, si makeken kami, Tuhan, si bereken kami kepintaran i bas kami megiken kataNdu i bas berngi enda. Janah ertoto kami secara khusus, Tuhan, serayanNdu si mpesehken kataNdu i bas berngi enda pe, Tuhan. AtankenNdu ia, berekenNdu ia kepintaran, segelah kataNdu pe banci ipesehken ku perpulungen enda sentudu ras peratenNdu. Enda me, Tuhan, toto kami enda isehken kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, berngi enda kita enggo seh ku pekan doa si penemken. I jenda bahan renunta i bas berngi enda ibuat i bas kitab 2 Kronika bindu 1 ayat 1 seh 12, alu tema ertoto mindo kepentaren. Jadi jenda ibacaken kami 2 Kronika bindu 1 ayat 1 seh 12. Salomo ertoto mindo kepentaren man Dibata. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel, dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasana Salomo. Iperentahkenna Raja Salomo kerina kepala pegawai pasukan seribu ras seratus, kerina pegawai pemerentah, kerina kepala keluarga, dingen kerina rakyat. Gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sabap i jah kap ingan kemah perjumpan ras Tuhan. Musa, suruh-suruhen Tuhan, nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawang. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem i bas kemah si enggo ipajekken Daud, sanga peti perpadanen e ibaba ku Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si ibahan Besalel, anak Uri kempu Hur pe i Gibeon nge. Inganna i lebe-lebe kemah perjumpan ras Tuhan, Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asuh-asuhen, jenari itungtungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo, nina, "Kai atendu kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bangku, man bapangku Daud, janah genduari enggo iberekenndu aku menggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padan si enggo ibahanndu man bapangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si teremna bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e. Labo ipendondu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu. Bage pe labo ipendondu maka kam cawir metua. Tapi si ipindokenndu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsaku. I ja kam enggo kubahan jadi raja. E maka genduari kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh. Janah tambahenna kubereken man bandu tole erta ras kebayaken dingen kemulian si lebih asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja." Enda me kata si isehken man banta guna si renungken i bas pekan doata i bas berngi si penemken enda. Turang senina, i bas pekan doa si wari peenemken enda, enda tentuna banci kataken wari si enggo menjelang ujung, pagi enggo ka kita seh wari si pituken. Jadi, i bas wari peenemken enda, tentuna kam kerina perpulungen enggo me melala enggo ibegikenndu kerna Kata Dibata mulai pemena nari, emkap kerna sehkenlah pertoton sapat. Sipeduaken enda muat bagin i bas ertoto, ertoto guna perpulungen, janah wari si peempatken ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Janah si wari pelimaken, ertoto guna pemimpin bangsa. Enda me gundari berngi enda ipaparken man banta alu tema ertoto mindo guna kepentaren. Turang senina si kelengi Tuhan, adi si pergermetken kerna kepentaren, tentuna enda lit nge sada si harapken arah kata enda, tentuna lit sada perubahan ku si terulin, si tentuna si banci si idatken i bas kita kegeluhenta, i bas kegeluhenta. I jenda perlebe ipesehken kami man banta kerina. I jenda ipesehken kami lit suatu ilustrasi kerna kepentaren enda. I je lit dua kalak si tergelar Simot ras Sipen. Enda turang senina, Simot ras Sipen enda sada sosok pekerja si dahinna seri, emkap pemotong kayu. Jam kerjana seri, artina jam mulai start erdahin seri, janah jam dung erdahin pe seri kang. Tapi i bas melakukan kegiatan, i bas sebagai pemotong kayu, adi Simot enda ia mela usur nge ngandalken kerna otot, kekuatan i bas dirina, janah lit nge ketidakpedulianna i bas alat si nipakekenna. Lit nge usur bas ukurna, alat si kupake enda enggo banci seh asa jenda saja. Janah e pe ipakekenna guna motong kayu, janah kai akibatna? Tenaga habis, hasil tidak mencukupi, kerna kai? Kerna alat si igunakenna la pernah iasahna. Tapi sikataken sekinna. Tapi uga temanna si pentar, Sipen. Adi Sipen, ia lit sada kepentaran si lakukenna, si idatkenna, si reh i bas dirina, lit sada pemikiran. Ia mengandalken Tuhan, janah lit kepentaran si lit bas ia, sope denga erdahin. Ia mempersiapkan alat guna memotong kayu. Tentuna, sebelum bekerja, dia telah memperbaiki alatnya atau mengasah sekin tah pe parangna. Kai akhirna? Akhirna, Sipen lebih banyak hasilnya dibandingkan Simot. Engkai? Enda banci sidah, sebab Simot menggunakan otot, Sipen menggunakan kepentaran si rehna arah Dibata nari. Tentuna, i bas kita, i bas kegeluhenta, enda tentuna bagi Sipenlah kita. Tentuna lit nge kepentaran-kepentaran si ibereken Dibata man banta. I bas berngi enda, i bas pekan doata si wari penemken enda, i jenda ipesehken man banta kerna Raja Salomo. Uga kin Raja Salomo i bas kegeluhenna kenca ia jadi raja? Adi siperdiateken, Raja Salomo enda sosok profil banci kataken ia bijaksana. Bijaksana, jadi boleh kataken ia kai, beluh bage. Jadi i jenda ia dijadikan raja oleh Dibata guna mimpin bangsa si besar. Jadi banci sidah uga Salomo ertoto guna kepentaran man Dibata. Si ipendokenna i bas totona enda labo mungkin lit piga-piga, ya, totota, ya, mindo, sipindo kai, erta, kebayaken, kiniulin, umur si gedang, ras si debanna, ras si debanna. Tapi Raja Salomo enda ia mindo kepentaran segelah kai, turang senina. Segelah ia bijak, ndatken pemeteh si rehna i bas Dibata nari guna memimpin bangsa Israel. Janah i bas ia ipakeken Tuhan sebagai raja, ia memiliki sada rencana. Sada rencana i jenda banci siidah uga ia makeken kerina kepentaran guna mengarahken kerina pekerja-pekerja. I jenda banci siperdiateken ndai uga ia memerintahken kerina pasukan-pasukan 1000, tah pe lit ka pasukan 100, kepala keluarga, kepala pemerintahan, enda kerina i bas pemerintahanna iperintahkenna turang senina. Guna kuja? Guna erbahan rumah pertoton bagi si enggo ijanjiken Dibata. Engkap i bas Gibeon. Jadi, turang senina, i bas diri Salomo, ia mindo kepentaran, kepentaran si uga kin si ipindo Salomo enda? Tentuna kepentaran si mulia, si terbaik, si baik bage kira-kira, si tentuna kepentaren enda banci kataken kepentaren si la merugiken kalak si deban tah pe kalak si nterem. Endam kepentaren si ipindoken Raja Salomo i bas pertotonna. Janah i bas kesempaten enda pe, Raja Salomo adi siidah i bas ogenta i bas berngi enda, tentuna ia penuh dengan urapan bagi enggo si ijanjiken Dibata man bapana, e pe tentu iteruskenna man bangsana. Kai kira-kira berenda janji Dibata man bapana Daud, e iteruskenna, ipakekenna pemeteh si lit bas ia, si idatkenna ia arah Dibata nari, guna mbangun rumah pertoton. E maka, adi sikaitken ia ras invokasio si enggo si begiken ndai, bagenda nina ibacaken kami jenda nari, "Arus make buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata man bandu." Ulangi kami, rukur kerna Kinirajan Dibata. Jadi, Raja Salomo, ia tep-tep wari segedang geluhna enda ngukurken kerna kinirajan kerajaan arah Dibata. Uga nge kita i bas kegeluhenta, i bas paksa enda, tentuna tema si pesahken man banta i bas berngi enda, ertoto guna kepentaren. Mungkin kita sanga ertoto mindo gegeh ntah pe kepentaren man Dibata, enda uga nge sigunaken. Untuk kemulian Dibata kah atau untuk kemulian si debanna, atau untuk kata sekedar si gagah-gagahan, bage nina kira-kira, atau memang sipakeken guna, tapi berguna bagi kalak si nterem. Tapi adi sibegiken invokasio ndai, arus kam ngukuri kerna Kinirajan Dibata, jenari maka ibereken Dibata ka man bandu. Enda me si kata si perlu sigaris bawahi turang senina. Adi siukuri lalap kata Dibata, i je lit kari sesuatu si terulin si ibereken Dibata man kita. Uga nina Dibata man Raja Salomo, "Erta, kebayaken kubere man bandu, lebihken asangken kerina raja-raja si, adi bahasa Indonesia, sebelum dan sesudah kam jadi raja." Jadi banci kataken Raja Salomo me si terbayakna i bas zaman e. Jadi, kai maknana turang senina? Sebab Raja Salomo, adi ertoto ia, mindo gegeh, gelah Dibata tetap mereken kepentaren man bana, gelah ia bijaksana i bas ia memimpin bangsana. Si bagi sieteh bangsana enda bagi pasir i pinggir laut bagi buena kapndu, enda memang harus ia bijaksana, harus memiliki sada, boleh katakan IQ, keseimbangan ya, IQ, boleh ka SQ, boleh ka EQ, emotional quotient, intellectual quotient, ras spiritual quotient. Enda tentuna mungkin lit nge si teridah i bas kegeluhen Raja Salomo. Nah, gundari turang senina, uga kita kerna ngangkai kerna tema si ipesehken man banta i bas berngi enda. Ertoto kerna guna kepentaren. Mungkin selama enda ertoto kita mungkin guna si deban. Mungkin kita pernah kang memang ertoto guna kepentaren gelah kita ibereken kinibeluhen, kepandaian, kebijaksanaan, i bas kita ndalanken sada kegiatan Tapi enda perlu kang sirenungken bas kegeluhenta, uga kita mengaplikasikenna, mempraktekkenna i bas kegeluhenta, ndalankenca i bas kegeluhenta. Uga ia, bagi kataken kami ndai, apakah ku bagi diri sendiri, keuntungan diri sendiri, ataukah bagi keuntungan lit, artina lit manfaatna bagi kalak si nterem. Jadi i je me sada kelebihen Raja Salomo si ipesehken man banta, enda me si iterapken man banta sada sosok profil tokoh Alkitab, uga Raja Salomo ibereken kepintaran. Bagem kam kita, bagem kap kita kerina perpulungen. Tentuna kita pe ngarapken kita memiliki sada kepentaren i bas kegeluhenta, i bas kita dahiken dahin Tuhan si tetep wari. Turang senina, adi siterapken ka i bas kegeluhenta, si dekat i bas kegeluhenta si tetep wari, turang senina, i jenda me melala gundari kita, ya, menggunakan alat-alat teknologi. Enggo melala kita menggunakan alat-alat teknologi. Tentuna alat teknologi enda sikataken bujur man Tuhan, sebab Tuhan mereken sada man kepentaren man turang seninata si menemukan alat enda, sekelak banci kita menggunakan alat enda dalam bidang komunikasi, internet, dan teknologi. Enda pe tentuna kepentaren-kepentaren si ibereken Dibata man tokoh ntah pe penemu alat-alat teknologi enda. Turang senina, adi aplikasina i bas kegeluhenta, uga kita i bas kehidupan sehari-hari makeken teknologi ini. Sehubungan dengan gundari pe, kap ndu, i bas pandemi COVID-19 enda melala, ya, perbeben, mungkin perbeben i bas kegeluhenta, mungkin i bas pendahinta, mungkin ka i bas kita jabu-jabuta, mungkin i bas kehidupan dengan lingkungan kita tinggal, kira-kira bage ia, mungkin i bas sada masalah si bagenda rupana, adi la kita pentar menghadapina senina turang, enda banci erbahansa kita dabuh, dabuh kinitekenta. Enda perlu sijaga arah ogenta berngi enda. Mari turang senina, sipindo gegeh man Tuhan, gelah i bas situasi COVID-19 enda pe, mungkin selama 2 bulan lebih, enggo lit istilah pemerintahta, stay at home, nina. Stay at home berarti kita bisa melakukan sesuatu, artinya memikirkan sesuatu yang bisa kita gunakan atau kita kerjakan dari rumah, dan ini bisa dimanfaatkan atau berguna bagi orang lain di luar dari tempat kita tinggal. Bage me kira-kira iharapken pemerintah. Janah turang senina, adi sinin kepentaren-kepentaren jelma si ibereken Dibata, enda memang harus bagi Raja Salomo ndai, harus memang takut akan Tuhan. Adi la takut akan Tuhan, tentuna banci kita mendabuh, meleset. Jadi kira-kira turang senina, mon-mon pengguna-pengguna teknologi informasi enda, enda labo digunakan guna kiniulin, labo digunakan untuk komunikasi yang bermanfaat, tapi enda digunakan untuk hal-hal yang tidak berguna, hal-hal yang negatif. Jadi enda ertina i bas berngi enda, i bas pekan doata enda, mari kita ertoto mindo gegeh man Tuhan, gelah i bas kita ertoto e, Dibata mereken sada pemeteh si rehna i bas Ia nari, guna kita banci membandingken, arti membandingken uga kin adi kita ibereken kepentaren Dibata, kebijaksanaan ibereken Dibata man banta, uga kita makekenca i bas kegeluhenta. Em kira-kira si banci siperdateken atau sirenungken i bas berngi enda, i bas pekan doata enda. Turang senina, harapan kami, ya, i bas temata enda lit sada perubahan cara kita rukur. Memang melala si idah, kepentaran-kepentaran si ibereken Dibata man dirina, enda enggo ibanna sada kai ningen, sada kesombongen. Labo kal ngena ate Dibata, ola kerna kesombongen, kepentaran kita jadi sombong, kita jadi angkuh, aku kita cakap si beluhna, jadi enda labo seperti si harapken Dibata guna si lakuken i bas kegeluhenta. Jadi, i bas kata kataken kami man banta kerina perpulungen, mari kita mindo gegeh man Tuhan, pindolah kepentaren, labo kinibayaken, tapi megenggeng kita i bas kepentaren, berguna bagi masyarakat si nterem, berguna bagi bangsa, enda pagi tentuna bagi invokasi ndai, Dibata kali si mereken pasu-pasu man kita kerina. Perpulungen si meriah ukur, enda me si kata si banci ipesehken kami man banta perpulungen guna si renungken i bas berngi enda. Amin. Ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Sebab i bas kesempaten ndai, serayanNdu enggo ka erbelas kerna kataNdu, emkap kerna ertoto guna kepentaren. Harapen kami, Tuhan, iberekenNdu kami pemeteh, sada pemahaman, Tuhan, kerna kepentaren si iberekenNdu man kami, si erbage-bage kepentaren si iberekenNdu man kami, Tuhan. Harapen kami, Tuhan, berekenNdulah kami sada hikmat, kebijaksanaan guna makeken enda, Tuhan, guna kiniulin gelarNdu, janah enda khususna termulia kerina pendahin-pendahin si enggo iberekenNdu man kami, Tuhan. Bapa kami si ni Surga, Kam dage si petangkas kataNdu enda, segelah enda banci ka jadi sada momen, sada pemeteh i bas diri kami, guna kami lebih tambah kiniteken kami kena man bandu. Enda toto kami, Tuhan, kerna kataNdu i bas berngi enda, isehken kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Seh kita ku pengakun kiniteken, mari dage siakuken kinitekenta, si raduken kerina kalak si tek i doni enda, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Kesah Si Badia. Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, erpulung keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh kita ku persembahen. Turang ras senina, seh paksana si endesken persembahen pengataken bujurta si mehulina man Dibata, sabap Tuhan Dibatata enggo mereken si mehulina ku tengah-tengah jabunta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, nina, Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tupung sipepulung persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 343, siendeken ayat si pemena seh si peduaken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Kuaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen ate ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Jadi dage, kita masuk ku pertoton persembahen ras pertoton sapatta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu bas kesempaten enda, tetap tergejap man kami. Kiniulin si iberekenndu man kami anak-anakndu, janah i bas kesempaten enda pe ertoto kami, Tuhan, kerna persembahen si enggo ipepulung kami. I bas kesempaten enda pe, Tuhan, pasu-pasundu persembahen si enggo ipepulung enda, gelah persembahen enda banci ka ipakeken guna pebelang beritandu si meriah. Janah Tuhan, si tading i bas kami pe, Tuhan, enda pe iajarindu kami, Tuhan, guna makekenca i bas kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten enda toto kami, Tuhan, gelah kerina jabu-jabu i bas GBKP enda tetap ertoto maka lit ibereken Tuhan Dibata me kepentaren dingen ulih kepentaren e. Enda pe, Tuhan, pindo kami man bandu alu meteruk ukur, berekendulah kami kepentaren, Tuhan. Segelah kepentaren si reh i bas Kam nari enda pe Tuhan, banci ka enda jadi sada gegeh man kami Tuhan, guna ndahiken dahin enda Tuhan, dahin-dahinndu, janah pe dasar kepentaren si iberekenndu man kami pe Tuhan, enda pe banci ka imampatken, ipakeken turang senina kami Tuhan, guna kiniulin i bas kegeluhenna. En toto kami Tuhan, kerna kepentaren si iberekenndu man kami. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami Tuhan, emkap kerina alat-alat telekomunikasi, si umpamana HP, iPad ras si debanna, si kerajangen perpulungen e ipakeken kerina isi jabu, e me bapa, nande ras anak-anak, bage pe si tading i tengah-tengah jabuta, i bas palas mehamat ras erkemalangen man Dibata. Enda pe Tuhan, ajarindu kami Tuhan, guna makeken kerina alat-alat si ipakeken kami i bas kami berkomunikasi antara kami ras anak-anak, bage pe kami secara umum ras kerina isi jabu, Tuhan. Ajarindu kami, Tuhan, segelah enda banci ipakeken kami sesuai dengan kebutuhan kami, labo ipakeken kami guna si la si ngena atendu. Enda pe, Tuhan, alu meter ukur, gelah kami iajarindu, Tuhan, guna makeken kerina alat-alat teknologi enda guna kiniulin gelarNdu. Bapa kami si ni Surga, secara khusus pe ertoto kami, Tuhan, kerna kerina perpulungen jabu-jabu sektor 5 enda pe, Tuhan. Kam kerina si masu-masu kami kerina anakNdu. Kam kerina si masu-masu pendahin si enggo iberekenndu man kami, Tuhan. Gia bagena situasina, Tuhan, harap kami, Tuhan, berekenndu kami sada pemeteh, gelah amin gia kami i rumah nari ngelakuken kerina kegiatan-kegiatan si biasana laksanaken kami di luar rumah. Enda pe, Tuhan, gelah enda pe Kam si ngajari kami, bereken kami pemeteh, Tuhan, gelah amin gia kami i rumah nari, enda la ngkurangi kerina kegiatan-kegiatan si biasana laksanaken kami di luar rumah. Ras pe, Tuhan, toto kami, Tuhan, kerna pendahin pe, Tuhan, pendahin ras kiniteken si enggo iberekenndu man kami, Tuhan. Melala kal masalah permasalahan si hadapi kami bas kegeluhen kami, Tuhan. Alu meteruk ukur, mindo kami man bandu, Tuhan. Sampatindu kami, Tuhan, gelah kami ndatken sada gegeh si reh bas Kam nari, guna banci kami ngadapi permasalahan-permasalahan si berhubungen ras pandemi enda pe, Tuhan. Enda la erbahansa kiniteken kami monce, Tuhan. Tapi Kam tetap si peteguh kiniteken kami, gelah tetap kami erkemalangen ras erpengendes man bandu saja. Endam, Tuhan, isehken kami man bandu saja. Janah pe, Tuhan, ertoto ka kami, Tuhan, kerna pekan doa i bas wari si pepagi, emkap wari si pituken, Tuhan, wari si terakhir, Tuhan, e pe kari, Tuhan, Kam si ndilo kami, Kam si persingkat kami kerina anakNdu, khususna perpulungen jabu-jabu sektor 5 enda, Tuhan, segelah kami pe ambil bagian i bas kami megiken kataNdu. Enda si banci si bikin kami arah YouTube PJJ 5 si enggo isiapken. Enda pe, Tuhan, gelah Kam dage si masu-masu kami kerina anakNdu, gelah i bas waktuna pe kari kami banci ngikuti kegiatan pekan doa si wari pepituken enda. Endam, Tuhan, toto si pesehken kami man bandu i bas berngi enda. Janah i bas kesempaten enda pe, Tuhan, sasapkenndu dosa kami, Tuhan, segelah atan kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Janah enda me, Tuhan, toto kami, isehken kami erkelang-kelangken AnakNdu, Jesus Kristus, Amin. Seh kita ku perpadanan man Dibata. Enggo kap lit i bas kita kepentaren si rehna arah Dibata nari. Guna kai nge nuatenndu ipakekenndu e? Erpadan aku, o Tuhan, ateku makeken ulih kepentarenku e, dingen mabai diringku, bage pe isi jabungku, lako tetap nggeluh i bas kebenarenndu. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli alu makeken kepentaren bage pe ulih kepentaren e. Ateku tetap ngelakoken kerina si ngena atendu, raduken ras kerina isi jabuku e, alu makeken ulih kepentaren si enggo iberekenndu e. Segelah ngasup jabungku e jadi pasu-pasu man kerina jelma, bage pe man jabu-jabu si debanna. Teklah dingen tetaplah kita ertoto man Dibata, sabap sialoken kap kai si ipindo kita man baNa arah pertotonta. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 249, siendeken ayat si pemena ras si peempatken. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, kueteh payo ras sentuhNdu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, e jadi gelementa. Dalah si tegu Dibata, e si lembak ukurna, man si nembah rusur bana. Ukum ajarkenna banta, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, e jadi gelementa. Seh kita ku pertoton Tuhan. Marilah ras kita melasken pertoton bagi si enggo iajarken Tuhan Jesus man ajar-ajarNa. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, solah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluh jabunta i bas kepentaren si enggo iberekenNa man banta, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga, igejapken kami kal penemani Kesah Si Badia, maka enggo banci erdalan ermehuli kebaktin pekan doa i bas berngi si penemken enda. KataNdu si enggo sehken kemahenNdu, Tuhan, pasu-pasu kataNdu, banci paken kami jadi gegeh kami, uga kami tetap mindo ras makeken kepentaren si rehna i bas Kam nari, jadi nemani kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, ertoto khusus kami man baNdu, nandangi kemahenNdu, diaken Bapa Gilbert Bangun. Tuhan tetap si masu-masu ia, si mereken kesehaten ras kemalemen ate ku tengah-tengah kegeluhen, si ngajari ia tetap gelah banci usur katawari pe sehkenna kebenaran kataNdu nandangi kami kerina. Pasu-pasu pe kerina keluarga Bapa, Nora rikut pe ras anak-anak kerina, kerina lit i bas mejuah-juah, damai sejahtera, gelah kerina keluarga pe banci numpak-numpak pelayanen serayanndu diaken Bapa Gilbert Bangun. Endesken kami serayanndu ku bas tan keleng atendu ras kerina keluarga, Tuhan tetap si njayam geluhna. Bujur Bapa, i bas dungna pe kebaktin kami enda, sirang mulih ka kami kari Tuhan, Kam ka tetap si nemani kami kerina. Jaga kawali kami Bapa i bas kami mentasi berngi enda pe. Temani kami, pemendak ka kami urip pagi lit i bas daging Bugis. Enda pingko-pingko pemindon kami i bas paksa enda man baNdu. Sempurnakenndu pemindon kami Bapa, sabap reh kami ngataken bujur ras erpengendes i bas Kristus Jesus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.